Nii, me leppisime paar päeva tagasi tulikiga, et 5 minutit, sest siin on nii palju tähtsaid inimesi, kellel on vaja rohkem rääkida ja seetõttu. Toomas, kus on see Toomas Ulling? Võta aega, Toomas. 5 minutit näitas. Ma hakkan sellepärast kingitust ei ole. Siin on räägitud, üks saan tagasi palun. Palun käed püsti, kellel siin saalis nimi on Karu. Kus Karu ta on? Tähendab, ei, ka need hakanud on väga head. Ma küsin seda sellepärast, et Nikolai ei anna mulle valetada. Käesoleva aasta on Eesti riigis kuulutatud Karu aastast. Seepärast on eriti sobilik täna rääkida heast sõbrast. Ma olen füüsik. Nägite siin minu õpetajaid, kahte õpetajat, Endel Lippmaa ja Laur Karu. Ja ma ei räägi pikemalt, miks hakkasin ma tegelema teemaga, mis üldse mind ei puudutaks. Sotsiaalvald, no üldiselt füüsikas ei õpetatud seda ka. Aga mingite põhjuste kuhtumise pärast hakkasin ma võib-olla metoodika mõttes asjale lähenema nagu füüsik. Kõiges on süüdi üks Ameerika neiu, selle Marsha McCraw, Kiievis aastal 72. Ta Nõukogude ja Ameerika noorso kohtumisel esitas küsimuse, et kuidas on teil Nõukogude Liidus lood puutega inimestele mõeldud arhitektuuriga? Vastuse andis tolleaegne Ukraina komsomoli juht, Hr. Kornienko, et meil pannakse Nõukogude Liidus pimedate õppekombinaatide, et liiklusmärk ettevõtust pimedad. Bums, kõik. Ma olin vist ainukene, kellele see meelde jäi. Ja tänu sellele, et Jaan Einasto tõi materjali kaasa Stephen Hawkingilt Londonist ja muude asjade kuhjumisele hakkasin ma uurima füüsika tegemise kõrval, mida küsiti ja mida võinuks vastata. Ma ei räägi sellest asjast pikemalt. Kahjuks on siit puudu Tiina Talvik, kellega me koos oli see tiimis, ja Laur, kellel ei olnud vaja pikalt seletada, et see asi tahab. Ja Tiiu Aaro on seda näinud lähedalt ja mitmed muud inimesed ka lähedalt. Püüdsime midagi teha. Ei tohtinud olla, ei tohtinud isegi rääkida, et puuetega inimesed on näiteks ülemaailmsest puuetega inimese aastast ei olnud Nõukogude Liidus lubatud rääkida. Ja ajalehtis Vestia, kui oli augustis avaldanud aasta kohta piisikese nupukese, siis võis ka Eestis hakata asjadest rääkima. Need inimesed lihtsalt ei olnud. Seetõttu hakkasime lähenema ja siin pildilt vaatavad mulle vastu Laur. Ja järgmine ja Rätsep, et ma ära ei unustaks, Rätsep jätis Laurile oma tuppa ainult paari kingi. See oli kõik, mis kapis oli. Me püüdsime teha oma parimat. Kõige lihtsam oli informatsioon, kui ma küsisin Gustav Sarri käest, et kui palju Eestis on ühejalgseid ja jalutud inimesi, kui palju on ühekäelisi kätetud, siis tema vastas mulle, et jah, me seda hindame aastas tasuta välja antud kesjuhtimisega nende autode järgi. No, ma hakkasin irnuma, no. Ei veennud mind see. Enne ma surmada vabandas. Ta ajas lihtsalt lolli juttu. Et see ei ole parim statistika. Aga suhtumine oli ka selline, kui räägime puudutegi inimese spordist, kus ka Lauril on olnud oluline roll. Ja vastas härra Georg Pahverk, ministeri esimene asetäitja, et seda pole vaja. Kõik loomad ei saa aga lennata. Mulle tundub, et puudutegi inimeste sport on nüüd ka Eesti auasi vist. Lauril on selles roll. Tiul on selles roll paljudel, keda täna ei ole, aga teadus ka. Ma jätan paljud asjad vahele. Mul on pilte, aga ma ei näita neid. Siin kastis ei ole pildid, vaid siin kastis oli, kohe näete, formaat A3. Ma jätan pika stoori rääkimata põhimõtteliselt, kuna see praegune jutt läheb
linti. Seda linti ootavad inimesed täna hakkame peale Tabasalust. Mul on volitused, teied volitused rääkida nagu Indrek Toome, kes pidi kirjutama, aga ütles mulle eile, ma enam ei saa kirjutada. See ei ole ajakirjanduseks, ajakirjandusele andmiseks. Meil on Laurile minu kaudu edasi anda parimad soovid. Hakkame sealt poolt peale. Portugalist tervitab suursaadik Rüd Lausma ja Jüri Luiga abikaasana tuntakse ehk rohkem hetkel. Meil on Tokiest palus mul öelda parimad soovid suursaadik Venu Reinhard. Stockholmist Maailmaliidu Rehabilitation International pikaaegne peasekretär ja meie abimees ja Sherpa, kui soovite. Sest koos Lauriga me tegime paar hullu asja. Üks. Ma olen sulle võlgu, jah? Selles ma tean, ma olen sulle võlgu Maailmaliidu koos rooa dokumentti. Antud hetkel on siin. Või vabandan. Okei, ma räägin siis siit siiski. Tähendab, siin on üks ÜRO dokument. ÜRO dokument, mis on sündinud Tallinnas. See oli 14-22 august 1989. See on ainukene Tallinna nime või mõne muu Eesti koha nime kandev ÜRO dokument. See on Tallinn Guidelines, Human Resources Development in the Field of Disability. Teha selline asi, seda võimaldas ainult siin juba näha olnud Endel Lippmaa, Karl Lebane ja muu ja panim ikka füüsika raha kõvasti, aga kõige aja sääst tuleb ikka panna. Siin taga see üritus sai tehtud Nõukogude Liidu maksmata ÜRO liikme maksu eest. Proovige teha seda üritust, mis oli ÜRO puutega inimeste 10-aastaku vahekokkuvõtte tegemise koht ja jällegi ma jätan tükmad vahele. Üks kohtumine Viinis, 4 aastat varem, andis käijaga ÜRO Viini keskuses ja üks kena mees, Mamadou Barry, täiesti neeger, siin võib öelda neeger, et Mamadou Barry, kes pidi tegema vahekokkuvõtte konverentsi Minskis, Valgevene pealinnas, sest Minsk... Valgevene oli ÜRO asutaja liige, Stalini nõudmine, nagu Triit, Ukraina ja Valgevene. Ja ma selgitasin talle, et mina olen Keilast. Ja Keila inimesed pole kunagi kuulnud seda juttu, et Minskis, mis Minskis, mis see on? Ma olen käinud, aga on olemas. Ma suutsin veenda teda, et Minsk on vale koht, et Tallinn on see koht. Siis kohtusin ÜRO asepeasekretäriga Henrik Sokalskiga. Käisime natukene ringi mööda ÜRO peamaja Viinis, see on kena kolmnurkne maja, ja lepsime kokku. Jääb nii, nagu pikem ütleb. Tükk tegemist oli. Käisime Lauriga ja rääkisime. Ja Indrek Toome ja Arnold Kreen oli kimbus, kui 16. november ühel päeval ühel aastal kuulutas Arnold Kreen Eesti seadused ülimuslikkuseks ja selle poolt hääletanud on siin saalis. Sõitsime koos tema ja Lauriga Helsingisse miitingule maailmajuhtidega. See oli üks jaburöö, sest Helsingis oli maailma ajakirjandus on kohal igaks juhuks ikka. Asi lõppes sellega, et Arnold Kreen tuli viie majast välja. Läbi köögi uksest tehti mingi tagumine uks tehti lähti. Töö oli vaja teha ja päeva jooksul siukene jaht, et midagi teha ei saa. Ja lõpuks andsime alla ja andsime siis eesplanade peal andsime intervjuu. Lepiti kokku, et kuna ÜRO on ÜRO, Eestis polnud ÜRO-ga pistmist veel midagi, nüüd natukene juba on,
aga ja see on Lauri pakkumine. Teeme ühe Maailmaliidu Rehabilitation International konverentsi esimene kommunistlikus blokis. Kas keegi on näinud selle originaali? Võib-olla vanemad inimesed võiks olla. See oli natukene kuldne. Ma arvan, et selle annan Elleni kätte. See kuulub ka siit ruumist paljudele. Aitäh selle eest. Et me tegime natukene maailma muutmist. See dokument, Tallinnas sündinud dokument aastast 89, on selle dokumendi aluseks. See oli esimene kord, kui tehti. See on ÜRO puuetega inimeste õiguste konventsioon. Selle konventsiooni allkirjastas Eesti poolt New Yorkis 2012 Toomas Hendrik Ilves. Eesti riigikogus oli sellega igavne jamamine. Sellele ajasid vastu ja ei annud nõusolekud omavalitsused, omavalitsuste liidud. Lõpuks võtsid alla. See tähendab sünd Tallinnas ja ÜRO-s ja siin veel üks absurd, et Lauri tööd nagu poleks olnudki. Vaade ÜRO poolt. Kui Toomas Hendrik pani allkirja, siis ma helistasin meie ÜRO saatkonda New Yorki ja tolleaegne suursaadik Tiina Intelmann selgitas mulle, et sellist asja pole olemas. Et seda pole olnud ja seda pole olemas. Ja kui ma käisin 2016 käisin ise seal kontoris, Eesti ÜRO esindus on kohe otse üle tee ÜRO-st, läksin sinna ja siis küsisin ka, et kuulge, et kas te võiksite otsida üle need jäljed. See, et teha ÜRO ekspert koosolek kohtumine mitte liikmes riigis, siin taga töötasid väga mitmed jõud. Selle konverentsi taga olid ka maailma tippjõud, kellelt teile tervitusi. Selle aastal, kui täistatakse selle maailma organisatsiooni, aitäh ka teistele, kes slaididel on seda näidanud ja maininud vähemasti. Kuna selle aastal saab see rahvusvaheline organisatsioon 100-aastaseks, siis on välja antud raamat. See on alles e-kujulis. See on antud välja Hongkongis ja Seulis. Ma saan see jätta teile hakatuseks ja mekutamiseks. Saan selle raamatu vihjed. Kas Jätle ja ma Lauri ja mis ikka on löödud maailma organisatsiooni juubiliraamatus on antud ja raiutud raamatusse, e-raamatusse ja mul on sellet koopiöid. Kuna ma lubasin 5 minutit, siis ma rohkem ei räägi, aga ütlen teile, et ma ei tohi ju, aga ma jätan siia laua peale ka rohkesti pilte, kus te tunnete Lauri ära. Ja esitage küsimuse, mul on palju vastuseid. Aga me oleme Laurile võlgu, nii nagu Jaak juba ütles. Me oleme talle võlgu, et nooremat inimeste põlgund te veel mäletate. Aga minu lapsed, okei, need suured asjad on tehtud teie tüdrukud. Teie isa tegi. Ja sama mul oma kolmega. Me oleme teinud teie arvel. Teil oli isit vähe. Ellen kinnitab vist, et oleks võinud rohkem isa olla, eks? Nüüd selle hind on see, aga et korjame paperid vähemasti kokku. Kõik asja elektroonsed liia üles. Aga ma ei tea, mis moodi seda kõike teha. Minu käes on nende kahe suure rahvusvahelise üritus ja Lauri jaoks on need suurimad. Ja tänases maailmas võiks panna asjad kokku. Sest muidu kaotavad väärtusi nii pildid kui ka kõik muu. Ja nii ma saingi aru selgesti, et näiteks ÜRO poolt vaadates, nüüd kui me olime eesistujad, ÜRO Eesti väga vahvate ja kõrgesti kvalifitseeritud töötajate jaoks algas Eesti 20. augustil. Aitäh teile!